Ay, nagkaano kamo dyan? Nagkaano sa kamo kan hollow blocks? Ay, dai, boy! Pigpasa! Aray ko! Pigpasa! Nailing na nag-alsa? Sayang lamang kan hollow blocks! Oh. Ha? Ata tulalaon ka? May problema ngani ako. Problema? Hanggang tulalaon? Anong problema mo? Bayaan ko na si agom. Tata. Dai man ako pigpapabugti, siring ka daw. Sala mo na iyan. Paano akong may sala kaan? Ti, dai ka nakabugti. Pigtikwil ka na kang nakaagi. Dai na siyang pante. Tapos ang isimbag mo, dai, ibakal. Kaya sinasabi niya dai na, di ibakal ko niya kung lamang, kamasiring naman kan su magurang niya, dai ko siya pig-atamang ki maray. Ito pala, bugti na pala ang sabihon niya. Oo, kung sa kuya, ito remate ito. Dai na, bulagan ko na talaga ini ta sawa na ako sa siring kaining sistema. Tsaga-tsagaan mo sana, ta baad mangyari. Aya, pag tuminaram na bugti, bugti tulos. Kanigoan. Oo, dai, ligid tulos ang gibuon mo. Arumanon ko tulos. Arumanon mo tulos. Balo dyan, ah. Sige, kabaloon ko daw. Ano mo, ha? Yan, pasunod ko sa imo. Ano, ralapuan ka? O, dai sana. Hindi may pasegunda. Ano ka, damang guluguluhan ka? Nakabidyo, boy. Labot ko. Sinugo na. Uy! Ano? Ano nagkuha ka ng kibayawas? Nata na naman ngani? Aw, maghalat ka, kung magkaon kibayawas, halaton ako makatapos, ta an tada sa imo. Tada sa imo, muya ko man ngani magkaon kaini, oh. Halaton mo ngani ako makatapos. Tangay an tada sa imo. Bako mo man ngani ang bayawas? Pay Pinday, ilabas na naman ibutang sa bayawas mo digdi. Bahala ka dyan. Dai ka pa dyan mabuak ki dalagan. Bahala ka dyan, oh. Pay Pinday, yuto na, baka yan na. Tur 50 na sanang kwarta ko. Bida mautang pa ini. Pade, good afternoon. Tabi, pare. Timingon, padi, may nagtinda kaya pa ning bulinaw duman. Bale, 50 an atado. Baka may 50 ka dyan, padi. Bakal ko lang ki bulinaw, panira mi. Dai na, padi. Nakabayad ka pa sana sa kuya. Mautang ka na naman. Yan nga na, Pero 50 naman yan nga ang kinagayong, padi. Bayad na ako sa utang ko. Dawa ngani labag sa kalooban ko, kinimpit mo sa 1,000. Kaya nakabayad ako sa imo. Dai, padi. Utangon mo ang 50 ko. Ibakal ta ki inomon. Inomon na ta. Mainom kitang duwa. May utang sa kong 50. Ano? Sige, padi. Ah, sige. Mabakal ako, ha? Ah, tali pa rin si padi. Kaya ako pierde.